Hai guys, balik lagi dengan aku Tari Mentari yang selalu bersinar di setiap hari. Aku seneng banget guys hari ini bisa ketemu lagi sama kalian semua. Gimana nih kabar kalian? Pastinya kalian sehat selalu dan bahagia selalu guys. Amin. Ho ho ho, siapa nih yang pada kaget sama pembukaannya Tari? Ada yang takut nggak? Nah, jadi ceritanya guys di video kali ini aku bakalan ceritain tentang kira-kira tentang apa guys? Oke, pastinya kalian semua udah penasaran banget. Nah, ini pastinya bakalan seru banget juga guys. Sebelum kita masuk pada keseruan aku kali ini, ada baiknya kalau kalian like dulu video aku kali ini dan jangan lupa untuk di-subscribe. Nah, karena kalian semua udah penasaran banget guys, apakah yang bakalan Tari bahas pada video kali ini? Kita langsung mulai aja ceritanya guys. Let's go. Tara. Nah, siapa nih kalian yang masih ingat sama si boneka ini guys? Kira-kira namanya siapa nih? Ada yang masih ingat? Namanya adalah Marimar guys. Dia ini adalah boneka misterius yang aku punya guys ya, dan menyimpan kisah-kisah horor guys. Aku bakalan ceritain semuanya di video kali ini guys. Kalau menurut kalian guys, sebenarnya ini mukanya menyeramkan gak sih? Tuh, kalian lihat matanya belok, tuh bibirnya tipis, alisnya tipis, dan bola matanya itu warna hijau ya. Waduh, abis dari salon guys si Marimarnya. Ya ampun, mana ada boneka dari salon, hey. Oke guys, jadi si Marimar ini bukan Marimar ya ampun. Kenapa Ipin muncul di video kali ini? Sungguh-sungguh sangat mengganggu. Nah, ini dia si Marimar guys. Ini si Marimar, kenapa sih kamu pergi-pergi dari sini? Kamu itu masih konten loh, jangan pergi-pergi loh dari sini. Oke guys, udah bercandanya, kita bakalan coba serius sekarang. Nah, ceritanya guys, si Marimar ini adalah termasuk boneka kesayangan aku juga sih guys, karena ini boneka semasa kecil aku. Aku juga lupa guys tahun berapa aku punya dia ini ya. Pokoknya di situ antara aku masih TK dan aku udah SD guys. Oh iya, aku lupa guys kalau aku dulu nggak TK ya, langsung SD. Nah, jadi boneka Marimar ini adalah boneka yang paling tua di antara semua boneka aku guys. Jadi guys, gini ceritanya, awal mula aku merasa ada yang aneh sama si Marimar ini. Nah, itu aku sekitar kelas 5 SD atau kelas 3 SD guys, sekitar aku pokoknya sekitaran di antara kelas 3 dan kelas 5 guys. Nah, di situ kan aku masih anak-anak banget nih, polos banget, imut banget ya, cabi banget. Gak usah dibilang imutnya, kocak. Pokoknya di situ aku masih SD guys, aku masih anak-anak banget, masih polos banget ya. Nah, namanya anak-anak suka banget tidur sama boneka, dan Marimar ini adalah boneka kesukaan aku kalau tidur guys. Dia yang selalu temenin aku ya. Di suatu malam guys, ketika aku tidur bersama Marimar ini, itu udah bener-bener aneh banget guys. Jadi posisinya gini guys, kalau aku tidur ya, gini kan, aku kan di tengahnya kan. Terus ini bonekanya selalu aku simpan di samping kepala gini guys, biar kayak nggak kosong aja ya rasanya di atas ini. Setiap hari guys, aku selalu tidur dengan posisi yang sama, dan bonekaku ini selalu aku taruh juga di posisi yang sama. Dan pada malam itu guys, udah aku taruh nih kan, udah tidur nih, udah tidur kayak gini guys. Gitu. Bangun pagi-pagi awalnya biasa aja guys ya, bangun kayak biasa-biasa aja gitu guys. Terus aku selalu bangun itu terus selalu raba-raba gitu guys. Nah, aku pikir, nah kemana nih boneka aku? Pas aku buka mata, udah nggak ada guys dia di sini ya, udah nggak ada. Terus pas aku lihat di mana guys, dia udah di atas lemari pas di depan aku guys, dan itu lemari tinggi banget. Dan ekspresi aku guys di situ kayak, hah? Kenapa bisa? Apakah kamu punya kaki atau gimana gitu? Setelah aku melihat dia guys udah pindah di atas lemari ya, aku kayak bingung gitu. Loh, aku kan tidur sendiri ya, terus siapa yang pindahin? Nah, jadi gini guys, aku dari kecil itu dari kelas 2 SD udah tidur sendiri ya sampai sekarang ini. Aku itu tipe orang yang gak penakut, karena emang guys aku dari kecil itu, dari kelas 2 SD loh, aku udah berani tidur sendiri, dan aku bukan tipe anak yang penakut guys. Dan aku juga biasanya mengalami hal-hal mistis guys, jadi kayak udah biasa gitu. Tapi kalau ngelihat hantu juga gitu takut guys. Dan setelah bingung melihat dia udah di atas lemari guys, aku langsung pergi ke mamaku dan tanya kenapa dia udah di atas. Dan mamaku bilang, loh emang siapa yang pindahin? Kamu kan tidur sendiri setiap hari. Nah, dari situ aku udah mulai takut sama dia guys. Sebenarnya masih takut sih, tapi sekarang udah kayak gak terlalu takut gimana sih, karena kita bisa tonjok dia guys.
Ya namanya juga boneka guys ya, dia nggak punya kekuatan untuk memukul tuh. Kalian lihat tangannya nggak bisa mukul guys. Dung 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 dung. Di situ pokoknya aku udah takut banget sama di situ. Oke guys, bentar aku kayak denger sesuatu di kamar mandi guys. Gak ada yang ketok-ketok gitu ya. Aku takut guys. Nah dari situ guys aku udah takut sama dia. Dan dari situ juga aku nggak berani lagi tidur sama boneka yang berbentuk manusia. Dan pada suatu hari guys, ini yang bener-bener masih ada dalam ingatan aku, kayak kerekam banget gitu guys. Jadi tuh ceritanya aku lagi liburan ya, sekitar aku, pokoknya di situ aku juga masih SD guys. Nah kita lagi liburan, terus kalau liburan kan aku nggak suka banget bawa-bawa boneka gitu guys. Nah kita udah pergi liburan dan kita tidur di sebuah hotel. Dan dari rumah aku itu cuman bawa tas ransel doang guys. Di dalamnya cuman baju aku dan handuk aku guys. Aku masih ingat banget. Dan ketika malam hari aku tidur seperti biasanya guys. Nah kalian tahu selanjutnya apa yang terjadi? Ketika aku bangun tengah malam pengen pipis guys, dia ada di samping aku, tidur bareng aku ya. Di situ aku ngelihat dia, ini kaget guys. Aku teriak sampai mama dan sepupu aku bangun. Terus mereka tanya guys, kenapa? Dikiranya ada kaki 1000 ya di kasur aku. Kan aku itu takut banget sama kaki 1000 guys. Nggak ada obat, pokoknya aku takut banget. Terus aku bilang gini guys ke mama dan sepupu aku, ini boneka ini siapa yang simpan di sini? Aku nggak pernah bawa boneka ini mah gitu. Mendengar kata-kata aku tadi itu guys, sepupu aku langsung bilang, loh tadi kan aku lihat kamu sendiri yang taruh boneka itu di dalam tas. Aku kaget guys mendengar perkataan sepupu aku ini ya. Karena yang setahu aku, seingat aku gak pernah pegang lagi boneka ini. Dan udah aku simpan di dalam lemari guys. Tapi kenapa hal itu terjadi sampai sekarang bener-bener membuat aku kalau ngingat kejadian itu guys kayak takut deh beneran. Ya Marimar ini sebenarnya deket-deket gini takut juga nih guys. Setelah perdebatan itu guys, mama aku langsung ambil boneka ini dan disimpan lagi di dalam tas, langsung di-reds gitu. Pokoknya nggak ada yang boleh pegang tas itu selain mama aku guys. Hari berganti hari, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun, tidak ada lagi kejadian aneh. Dan pada suatu hari guys, ketika aku udah SMA, aku nggak sengaja menemukan tas mama aku itu yang di dalamnya ada Marimar. Dan kalian tahu, tanpa berpikir panjang aku langsung membukanya guys. Setelah aku buka nggak ada yang aneh guys, muncullah si Marimar yang sebenarnya imut dan lucu tapi menakutkan guys ya. Karena sebenarnya aku juga kangen sama boneka ini guys. Karena kenapa ya? Karena dari kecil emang dia yang temenin aku tidur selalu guys. Aku ambil lagi dia, aku urus gini ya mukanya guys ya. Karena sebenarnya dia punya rambut guys. Nih, bekas rambutnya masih ada ya tuh. Tuh, lemnya masih ada guys. Aku lap-lap gini kan mukanya guys, karena mukanya ini penuh debu. Terus kalian tahu nggak? Tiba-tiba matanya kayak kedip gitu guys. Sumpah di situ aku kaget banget. Aku langsung kayak mau teriak tapi nggak bisa guys. Di situ aku antara percaya dan tidak telah melihat kejadian itu guys. Itu bener-bener serem banget guys. Oke guys, dari tadi aku udah gelisah ya. Kayaknya ini udah banyak banget bunyi-bunyi yang nggak masuk akal guys. Dari pulpen jatuh dan bunyi gedor-gedor di kamar mandi. Kalian tahu nggak guys, walaupun di situ aku takut tapi aku tetap ambil dia guys. Sampai sekarang nih dia udah nggak ada di dalam tas lagi. Dan sekarang Marimar udah bebas guys. Tapi masih banyak lagi sih hal-hal ganjil yang terjadi di dalam kehidupan aku guys selama ini. Aku juga punya kisah guys. Waktu aku lagi belajar, tiba-tiba ada yang tepuk pundak aku. Aku lihat gini nggak ada siapa-siapa. Aku juga sering ngelihat kayak sepintas gitu, kayak ada yang lewat. Tapi aku tahu itu adalah hal yang bukan lagi dunia kita guys ya. Kalian udah tahu dong maksud aku kayak gimana. Dan biasanya ketika aku lagi buat konten ada yang gedor-gedor pintu sana guys. Nah setelah dibuka ternyata tidak ada orang. Karena aku itu bikin kontennya tengah malam ya, dari jam 12 sampai jam 6 pagi guys, non-stop aku nggak tidur biasanya. Oke guys, sebenarnya masih banyak banget kejadian-kejadian aneh, kejadian-kejadian mistis, kejadian-kejadian yang horor di dalam kehidupan aku. Tapi kalau diceritain semuanya nggak bakalan kelar-kelar guys. Dan menurut aku guys, walaupun si Marimar ini sering bikin aku takut, tapi kayaknya aku masih sayang sama dia deh guys. Beneran deh, ketuk kenapa kayak imut gitu. Oke guys, buat kalian juga yang pernah mengalami hal-hal horor seperti aku. No, gelas aku jatuh guys.
guys. Terus aku jatuh di bawah sana. Ini mulai aneh-aneh guys. Get some help. Oke guys, nggak usah keras-keras ya kita ngomongnya, takutnya ada hal-hal aneh lagi guys. Nah, buat kalian semua yang pernah sama kejadiannya sama aku guys, komen di kolom komentar. Aku pengen tahu, denger cerita dari kalian semua guys. Nah, buat kalian semua yang mau rekomendasikan aku untuk bikin video apa, kalian komen di kolom komentar. Karena di channel ini aku biasanya bikin konten game, konten vlog, konten video reaction, dan biasanya juga aku main Ome TV guys. Oke, apakah kalian melihatnya guys? Gorden kamar mandi aku tadi goyang guys. Kita bakalan coba cek ya. Guys, gordennya, kayu gordennya. Dan ini adalah kamar mandi yang jarang banget aku pakai guys. Oke guys, di sini aku udah takut ya, udah mulai tegang dan udah mulai keringetan guys, udah mulai suar dingin. Oke guys, mungkin cukup sekian dulu video dari aku kali ini. Bye bye, sampai jumpa di video selanjutnya guys. Bye bye, kabur.